Asumna mayamduna omsinnarakpa aduda Leisemba makoktu ngaurami. Adubu matau karamna kanagi thawinchindage taurakliba miyamna haibadu khangdri. Nupi mana sauna. Hey, nupi, amamba maraksida nakhoi ni kaidoramino ha. Leikai khun ama pale haibase nakhoi khangdabro. Mi usittaba kana khangje uje matagum oktali chachalami badine. Leisemba du kaptuna haijarae. Ine, aikhoi dugumba lichachalamba natiye. Hataba miyoi kharana tanarakbadagi aikhoi locherambane. Aikhoi bulana khanbigano. Nupiduna amuksa sauna hairae. Hey, nachin thigano. Aikhoi loina khangbajani. Leikai shida oktaba nupa nupi khara leira haibase aikhoi na khangduna senaduna laglibani. Hajima nupa nupi anise kaina gachi mayam. Laleibagi matawaduda mayamdo musuk ngangnei. Haima, nupa sibu angawbadu maline. Kadaidagino tawribasingsibo onthoknabu ngamine. Ikai khangdabai hidak leite haidunine. Nupa amana amuk hairae. Mayam amukta langbigino. Aikhoi nupa nupi animak hauji kari tawbaya haibado club yauraga khanarase. Club ta purase. Mayamdu hoi haiduna Leisemba amadi Laleibadu club ta mayamna hoiduna purakle. Leisemba do mayamda kaptuna asingba kaya haijarae. Aduba mahakki wadu kanana sutabi kidre. Mayamdo nupani haiduna Laleibada onchinduna wa hanglakpani. Adubu Laleibado magi wakhal mangbagi tanjadu hek oiduna paukhum phajana piraktrabada mayamda saubana mai haure. Phu haiba pau hainadana Laleibado mayamna phuba haurakle. Laleibado mabu phubiganu haiduna koi chenjaba haurae. Leisemba na Laleibagi mataudu yengba ngamdaduna chenchenduna mayamdage ngakthoknaba hotnabada Leisemba su mayamgi chaidugi chaiphude mangondasu phangle. Adubo mahak ayo haikidre. Nupi amana amuk sauna laurae. Hai, nakhoi kanano haujimane sanari paring ani puro. Haujimak nupa nupi anise kaina kachi. Haujimak katkadabani thuro. Hey, adugane nupa nupi ani sigine mama mapasu kauduna maphamsida kaugudabani. Leikai sida moina asigumba lechachalaga haugolatliba angangsing matau tamnarakani. Makhoi singse samas asidagine maru phangnabu thakadabani. Nupa amana Leisemba da onchinduna hairae. Hey, nupi, nama napagi maming hayo. Nupa side wakal chutadaba maline magi soiro. Leisemba kapladuna. Mayam pumnamak aikhoi tasengna landaba asembane. Aikhoi mayamna taw haibadu tawjarege. Aigi ima pabungda the pause haibigano. Nupi mana. Hey nupi, kapse lausinaduna kanaroi. Haujik wangne nangbu nupa sida kaina kaladawrabani. Tanjaduda nupi mana sanare paring ani puduna changlakpani. Aduga Leisemba da piduna hairae. Hey nupi, nupa sida haujimak leisi ho. Ho haibani ne. Haima, kapsinaraga amuk leirene. Haujimak leisi ho une he. Leisemba kapladuna Laleibba da yengduna. Aibu karino. Thogliba thawdokba sibo. Nangbu kanano. Karigidamak aigi punchi lambisida nang changlaklibano. Aigi punchi se nang thengnarubadagi loire. Mamloi. Ai sikibana saruk chamayana pare. Nangi punchi bu kalluba aigi punchi hoina mangle. Angawba ne nangde. Nangde minuk sikandaba aigi mitki pisibo umidraba angawba. Mayam tu Leisemba da dab hanjin tawsilakpadagi Leisemba makutta pairiba sanari parengdo Laleibagi ngaksamda hukre. Aduga mathamoi pena kablakle. Ima, babo, nachagi awabase umidraba. Nachagi mangsida amuk tangdi lepirago ba. Ima. Laleibado haujiktu gyan lakpa matang oire. Tawriba khudengdo ngaihakti mahak gyan tarudre. Adubu tapna hairae. Leisemba kaurakliba adu tabada Leisemba ngakna yengduna hairae.
Dada, nang gyan tarabo. Nang gyan tarabo di, mayam sida ikoy lang dahay buto. Amuk dahay biyo, dada. Nupi mana. Hey nupa, nupi sida lay paring to. Ho ne hey. Hey, namito yung hindi yung lo hay ba natin eh. Kudong bisida tinjila uro. Lalay ba tap na kumai. Asukoy ba punsise. Amambata na, langgoy chandu na. Wang labat jagpal manungdo da. Angaw ba oy nalilagli. Ngasi kang ningtam lahay do na. Baiturak pamikap na sida. Amok laywak na rin. Karino na koy kya pamba. Achum balay tabatay bang ni. Ay koy su, mayam na hay ba da. Chat pataba ni. Yayri magkaplaga. Karino na nahari ba do ba? Ay nahari ba sa? Nangi aseng ba do? Mayam sila liyo hay ba ni dada? Nang buka na no? Ay mataw karab na nangi na itong inagadori ba do? Lalay ba yayri magi mapito tayo tukla do na hari eh? Yayri ma. Ay siya ka na sunate. Nangi pitay tuki hay do na hinglam ba mapok ni? Ay nang bungay ramba ni? Ngasi di, punsi sida nang ay tingnari. Ay gimapamarang kangdraba punsi. Langjin mangkida na, kisida na langgoy jan kraba punsi sa. Nang namutakan biyo. Kari gumamikop sida, ay buhuntok piram labadi. Ay di tasay na, mapamarang kangdraba punsi ay bado ay horani. Nupa mana. Hey nupa, huglo hay labadi huglo. Nang gise, sumtaw lo galay ribise, miyo si tribraha. Lalay ba maging agsamdagi, sanaray paring do ama lagtuklaga, yari maging agsamda hukri. Mayam do kubako do na no shili, yari madi magkontok na o kong na kapli. Matam do pratap ki kangbu karasu, yaurak do na layri. Lalay ba do, nantok ki ba angaw ba ni hayduna, tung tangli ba miyoy shing do da, tap na sandori. Nong drum ba su yaurak do na, macha yari mabukap do na kauri. Ipagi yayri ma, mapagi manakta changsin do na kapahori. Babo, nachabang agwiyo ko. Nachana pum na magsetok alibang agtane. Nachana hay ba imbi ang mawiram labadi. Asigong matagdog setok lamloy do ko. Ay se hay ba indabi machane babo. Babo, mahag puso, babong nagagpiyo ko. Mahag ti jam-jam-jabane. Ay na pum na magkimaro ni babo. Asam na yayri mado, mapabong bukon do nagkaplay. Irang tokliba laikay ado, yayri magi hek mamagi mapamni. Ado na yayri mabong masakang bamiyoy sing na, to na magtampada, angaw ba amada, macha yayri mado kay nakale haydo na, wari apumba, sit na natamluri. Tampado mikop tapantada na yawra eh, ado kakap do na hayri eh. Imagi bema, karino ichana tawran ba sibo? Yaruye, asigumba anga opay amada, ichagi pantung pumoy biyaruye. Haujimag, imaga sasi, lao. Nong dream ba na tap na? Ngay ko mama, tawdog sibong mataw karam na, ay ko'y nakantok do na chitgani. Nupa masasigisu, karakalo ne. Tampana. Kaloye, kay do bagi kandoy no. Ay kaloye, mahakanano ay kange. Ay nakang bahay babo, ay gi ichakagdani. Tamoso, ay sakang jade. Ay gi ichadi, mangbo yaruye. Mama ay napudo na chakigani ye. Lalay ba makutlo na duna? Ima, yari mabupubikino. Ay gi pamda sinabiram. Mase, ay gi ngaksamda lay hukraba, ay gi loy nabini. Wadu tabada tampa, asaw ba na hinkiduna? Prep jang silaga, kubag na lalay ba gi mamay da tajili. Kangbra na, nang kanang, nang geri orige. Ay gi chabo, nang napangba na tiglo. Komit kudang baca, ang hao apay nang nasu, nong don takit hajabu, mita jabasay. Tuy, tukat chay na. Napipaw ani sunat siya taba nang na. Hey, nang ay naikot sida, at tao ba tanga mabayra ka na? Hato pa yor ha? Yayri ma do nga say dagi, tumin na layran ba do, magkol tolagli. Ima, pamdamag sa, nachanalan ki bagag tani. Mahag kiti, maran ka risulay ti. Ay mabata mo sinanong siro na ima. Wado taba da tampa, prap jang silag to na, machano pi yayri magi mamay do da, kupag na tay. Aduga sound na hari. Hey, nang bo chow na ba? Achaw ba mi amata oira di hay do na?
Kubak kurul huba makai, iru yang tek pemakai, nang busim lak pergi mahiro. Angau bamirul ta dabang nupa sida, na punji kathok le basibo. Pele, ai pele, noi na ba macam mangai rene, tai bang sida minuk si chawba, thamoi chawba. Asewa do hairaga, tampa do, o khongkai kablakle. Mapuroi ba Nongdremba do, magi loina bigi matawa duda, wa haifam khangdana, tomina liptuna leri. Machanupi yari masu, mamitagi pi are palaitana sintaduna kapli. Aduga mama tampada, makutlo na duna, kaptuna haijarei. Ima, nachagilay bagta. Asum to haiduna tamlabana. Bitigi nong tamse, nachana kakchaba kamche. Nachabu. Lamin binisu ay biyo. Ay ba inda binisu chay biyo. Adubo, punsigi ahan boy na. Kundo sak na hong chakra masanari paring ado na. Ay kipatung ado chakcharage. Angaw ba magi matugin krage. Nachabu waro bigo noy ma. Wado tabo da tampasaw na hari. Lairik lasu atuk yam da haire binang na laujari bana sagi warep ato jumle khala badi tawcha adubu pizet pigai setuna angau bagi nupi haibagi mingthola du phanglaga bikhyari gum napam ni haidana aigi impangda aigi yumgi thongchindadi amuk hanna lepla kanu ko yarima mayam du mahai kaina kre tamphasu sauna han kre haujik yarima amade lalai bagi damak leple bamiyoi se mapa Nongdremba khak ngairi Nongdremba macha maya anibu mahaki yumda puduna lakli aduga punna thamduna wa haire ipagi yarima changsilabadi handokpa haunade namada sunang na waroganu maramdi nangbu phanaba namana haiba khaktane nangi phatanaba haiba wanate laleiba nang sune ipan hairi base laleiba sukhumi haibiyo babam Nongdremba tapna hangi nang kanano karigidamak prada babuna nangbu angau bugum hajinduna thambana laleiba mamitagi mapita na haire baba ai kanano haiba ngasi su ai ithanda hangjari ai gin haibata taibang sida kana su laitre ai na khang haiba bu ai se hida kapsinduna ngaholaba miyoi amani haibadi ai khangai ai na haujik ngangli bawase kayam koina asum na ngangkin haiba ai khangba ngamthe ai di angau bani pabong ai angau bani Nongdremba sor ama holaduna haire e nang nakiri batu kanano laleiba hayo ipado masida nangi warido aingonda amadi aigi chadali thoktraba darabadi nang makeup side thatokadabani laleiba Nongdremba gi wadu tabada Nongdremba gi makhong konduna haijai baba ai soidana lijage adubu ngasigedi ai bangakbiyo nachagi kokse puba ngamchi ai ngasigidi potharage Nongdremba na pare tomina potharo laleiba warido hayeng phajana sarisi yarima nangsu potharo ipa tabak mafamda chatabi yaroi ai chalukige lalei babu phajana chekshina yengsiro aina thajai madudi lalei base likli machet nate haiba ai prata babuda waridu phajana sarake asiwa do hairam laga Nongdremba chatkri yarima tapna lalei bada nunghiknana tabra phido motmale ama hongdokse ayengdi samsu koisu kakse aduga iko eni lai kuramba chase dada nangsu gyan tabiyo anaba do amuk hobi kana lalei bana aisa kapning banati loy kapsu kapli bani bisa tarakano haibasu yadre adum tare nangbusu adum yengling thamoi singa sidi ipenda supel taibang sida aina ngamloi dabasu laigadabu mantre aisa
moina hidak ama he kapaga aigi wakalse aina control to ba hekta ngamte hawjiksu aigi koksingawre hidak to kaptrabadi ai kesu tawdabani ai bu moina namdana angawbo oyanbane yairi matapna aisa nangbu kanano kangjungai nungsibana halura male kesu kaide thamoina insinba maikaida chatpane pumnamak ishorna pibiba khudolne lalaiba sat hairei aigi punchide hanglaba tiyada paiba angawba lechilne amuksu nongleina poba onane paklaba punsige paksida punchi hirel mana kaikraga kangawnane irakna duna napi maka matang haiduna aigi kanbina bathibani adubu khangawdana nongdamba mahakna ipak yaisida ithat ama oina makeup ta pawan biri ai hinglani yerima nangde aigi punchigi ithatne aigi kaidok phamne yerima asi hairaga lalaiba hikna kaptuna laikri yerima lalaiba bu makuna nanganda nanbiduna tapna sengphataba nongshina isai sai ithat oina libduna nangbu ngaige nungsiba waraganu kaplano aina lepli namangda nangna nungsi hainaba tumlanu makeup thoklaba nungsi pambam tingbiro kapminarasu ngasi se nokminase hayengde lalaiba kablai ai peli yarima ai peli ai gi punsi sa awat pa matalait ai ahin bakari su thidara ai nangasi wasak le basel ai nangi mitagi pi amukana tahalaro yarima su kaptuna lalaiba gi mathada chijet konjenjai asomda din nongdrembadu pratapna dap tawduna hairei kari haiba minai nangsu pratap ki mayukta leplaba nang lalaiba bu kanano khanglabra ha hai nangi na jaga lalaibaga kaina katki kaloi to ai gi dil laibado mangba yadaba ruba miyoni phare wasi tenchilase haragana lalaibado nangi na khutmangna hatkadabani nongdreba madu natrabade nangi nupi nacha nupi yauna pulap aina hatkane nongdremba su pakhum-pirei Sir Pratap mi bungamle haiduna otnei batobigana sargina thadakana leitrabagum ngangli sakliba pumbudo nongthakta tinchilaga imaida tai haiba pawrusu leibani aikai pumna makki thakta ishwar haiba masu leibani kidabusu tobigana Pratap nongdrembana wakara hairakbaduda khangsau sauningkhraduna praprap changsin kiduna nongdrembagi mabukta khongpawna gakshile nongdrembado opsilaga laimaida tai Pratap sauna aina nangbu nathibong thakpagi mahiro nangna igi wagi mayukta leblibisa aina hairiba asini nongdremba nangna lalaibabu upaya man natraga ama tawduna soidana hatkadabani masi hek pangthoktrabadi aina hairiba sini nangi family aigi khuta plap siragadabani yare puthoko nongdremba se wadu tabada boardika singdu nongdremba du puthokre Pratap makha tarai hai ngasidagi hauna lalaibado nongdrembagi machanupiga laikhrabanina leijakhrasanu adubu yumdugi akoibada nakhoi yam chekshina ngakchengadabani mahak amadi yairima mafam amatada kanagumba amataga unhanbe yaroiko mayamdugi makok chingliba bobidu tapna hairei oi phagani sir adu sir kainom thangjage hau karino lalaibudu hida kaptrabade normal oina adum laikhrabade aikoina siliba plan singse kamdogone Pratap noklaga madugi damakta karimata khalugano mangonda kabliba hidak to drug makhalamani drugs to gamahaka achetpa mari lena khrabani maramdi chayili sangsina mangonda tharakpagi mangonda hidak ado kapa hek lepada ma normal tarabasu drug abuse amana nisa pambagi ngawba phaibado mangonda su soidana thokane maduna magi aroiboi kibsu yabani Pratap noklaga makha tarai kuiraroi
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯜꯂꯨꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯇꯤ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯏꯟꯍꯦꯔꯤꯇꯦꯟꯁꯀꯤ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟꯇꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯝꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯇꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯆꯤꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯣꯀꯨꯜꯆꯥꯟ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯪꯕ ꯏꯆꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯅꯤ ꯃꯔꯟꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯊꯝꯖꯔꯝꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯨ ꯆꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯆꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯔꯇꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞ ꯆꯟꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯔꯥ ꯆꯟꯊꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯕꯗꯨꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯆꯟꯊꯣꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯆꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯂꯩꯕꯕꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯒ ꯆꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯤꯍꯟꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯆꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯅꯆꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯟꯊꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯛꯄꯤꯌꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯇꯦꯟꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯒꯤ ꯆꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯂꯩꯕꯗꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯕꯅꯣ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥꯅ ꯏꯔꯨꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯛꯄꯤꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯕꯅꯣ ꯔꯥꯍꯨꯅ ꯎꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯀꯣꯔꯧꯒꯨꯝ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯦꯠꯍꯜꯂꯦ ꯌꯥꯏꯔꯤꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯁꯝ ꯀꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯂꯩꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯡꯉꯤ
ai ngasidi mingselsida ithanda yengbadane aine haiba thajadriba pumnamakse nangi napalna ne yarima aigi punchibu nangna nauna mu popibani yarima tapna khumlai aise khangre menungse chawmalu ba haidune punchida sumna thokani kaise naumada khandabane lalai batapna nangi se kone yamna ningamuktaba mali aiga thingnaramdrasu phadawne kainaga khanjaba malida yairima oinarup tawna yariba adumainaga ai khanjagidego ishwar saki adudada aina hauji waribasa aikhoi pabungne matau kramna pratap haiba mi phatabaduna kaidobiramdoino khangdi kaisu tawramloida nangsu yam henjina khangano aduisaru ngasidegine ai thaba ma haunaba wakal khalini karino de hanglakino aina kari tawgadage haibado tapna wari sage haujikti ai haikiroige kaisu kaidi nangda nupa thokna amuktang dine maya mangsida aigi nupanena nasonga do phalaga amukta lepiyo ai sumaise phawramu amukta pakpa oijege haujipu aibu mungausinaba yaba matamlo aigi nupi nangmasu ichau chawna lere tidede mama mama papa papa kaina kaubinabasu tholalane taning dejo ingausinana Anidu wari kanna sanaringai tanjadu mapa ibungo nongdrimbadu lauduna changlai Lalaiba yarima nakhoi ani hojimongne yamsidai thuna kadai deno machakro pratap hoiroi singna nakhoi ani bu phabalak chalo thille mapa gi wadu tabada lalaiba pakhatna yarima gi khudang du tap pairaga maninglom thangba lambi adom da chenthorakli asomda nupi ma magi cardo emergency oibagi speed to khara kana thauduna lakpani lalaiba amadi yarima cheliba du uhaudraduna yarima du carduna thomgadori madu ubada lalaiba pakhatna yarima bu inthoklaga mahak oina carduna thomkhre